Aming tambal. Another tambal. Inog tambal. Ubo. Oh, tambal na siyang ubo. Ay, ikulor. Sa hospital siya puti man. Ako lagi, wala lagi. Isyo mo tas gobyerno nang. Ay lahi man na. Lahi man ang isyo sa gobyerno. Gobyerno di ito. Kana kay pinalit man na. Humana na kag pamahaw, Meng. Nangapi may. Nangapi na mo. Nagkape, pangape. Kape, o kuan. Ramona. Nikaon na kag Ramona. Dayon, unya pa ka mo kaugloto. Ito ako. Ha? Pila na may edad ni mo ron, Meng? Sinta na. Tabang! Pila? Tay. Dos. Ha? Sintay dos. 83. Tris ka naman. 83 sa makana. 40 yung ka na tao, Meng. Na. 1940. October, mag-84 na ka. Oh, mo 84 nakapuhon, Meng. Ana, Jud. Si Ara na ituli. Si Ara na. Uli pa na siya. 84 na yung mga edad buyag, Meng. Nang no? Manatili kay 59. 59 na ka nang? Huy! December. Ha? December. Hapit na rin ka mag senior citizen. Nang, hapit na mag senior citizen nang. Dapat mag senior citizen ta na, mag travel no, tataw niya. Sao man yung mamatay na hot man ta. Travel na tanig balay. Na. Mog yun. Na, kana Meng, pag kuan yun, pag iskir Meng, kay hapit na mo, kahuman ni mong apong eskwela. Na, honor student man to, pero buyag, GT naman to ron. Na jud, piningkamot. Paskog jud Meng. Palit kay saging paping, og banana, og saging. Ana. Nang yoros na mong kaon na. Oh, palit na po kag utro, no? Hamas daddy ron. Wala na may sudan. Doon na kaon to. Wala na may isda. Pag may uli man to ma. Meng, Balik ba? Gamay. Meng, wala na may isda. Ay, Gamay na lang isda. Si balong, buotan. Bon, Ha? nagain na po nag-ipalit. Oh, gaana po na. No. Jimmy, gwapa na yung mami. Karsa ka na tao, Ming? Panahon gubat sa kalibutan? Kumenta. 40. Una, kabinomdom mo man lagi ka. Pag ingo og pila mong edad, Ming, anak di ka. Juan. Anak raman. 100. Oh, 1. 1 ra. Bongbong bitaw, 1 ra may nibalaan. Iwan pa may ang edad pod. Anak ra na. Mama. Ha? Bata pa kami. Among ipala itong Nanawa, gata. pareho rin. Ming, bata pa kay kagdagoy. Bata. Gwapa. Gwapa kay kami. Kapag tubuing ngipon. Oh. Mog yun. Oh. I love you, Meng. Aging kinaon o dulce. Oh, sakto man namin balik mga pagkabata. Na. Marat ka po po. Oh, anak yun. Asa ka tos popping, Ming, nawa man. Nakaw.